jongsi inut abang phi mate abang phu apan ka jongsi hini dokok pelote suri ke fine lapen gel stame dam nang ko kathek ini nalitum apan la so puthak si la so video long nang than pachini ponikpo lapen gel dam nang nipin mate suri ke fine tu nang nipin pen koson si claim nang jima la so process tameni li nalitum apan la so video long nang than pachini ponikpo nalitum la so YouTube channel subscribe rilang pati subscribe igon lapen video nalitum share ponigon tang de non pathek pen fine tu nang nipin lapen gel dam nang nipin la so process le non chethan polonang lapen lang polonang lalo jongsi inuet abang phu mate abang phialong jongsi pan card hini doi kok pulo tangte alang litum suri ke fines tami pinang kok po lapen gels tami alang litum dam nang po la so process ni li nonali tum phan nang than pachini ponik po je koson se fine tu nang nipin lapen gel dam nang nipin la process ke claim nang jima lapen arniwang si mate achiklo jonwang si documents lahai bang ke update piponik bom lapen Aadhaar card punon voter ID punon pan card punon lapen ason tin document se alang litum puthot non bangke upgrade claim ponik bomno government na hin pen la se puthot non la pan card stame verification cheng ponik bomno lapen verification ki cheng pon ila bangke la sonoi inwer abang thu mate abang phi along hini pan card ba ke thom an dokok titi lapen lahaya pan card pen alang litum kurane fraud lapen scams tame claim ponik bomno la so puthak si income tax department na hin pen stame puthot non la bangke verification cheng ponik bomno jongsi kumane abang phu abang phi long jongsi hini pan card dokok pulote koson si fine tu nang nipin lapen gel dam nang nipin pen chipa jok thek jima la so process tamini le nali tuma pan la so video long nang than pachini ponik po lapen according to the income tax act of India a person entity is legally allowed to hold only one pan card si income tax department hin pen pulotang te inod abang thualong la isi pan card si alang litum use long chodji jong si isi pen ba hini doi kok pulote alang litum handak penalty la pen kapre dak gel stame dam nang ji puselang litum tok ponlo la pen non lai very a process non surrender a process koson se claim nang jimala so puthak stamini linali tum hanang tan pachini ponikpo kiching si fine details banali tum lang ponigon copy ps on selang litum laki tok ponmo number 1 long fine for holding multiple pan cards lapen copy p fine selang litum kine ponjima as per section 272b of the income tax act holding more than one pan card is punishable si dag alang litum par section ateng pulote labangke 272b lo income tax department act lo labangke la si jongsi kumane abang phuba abang philong jongsi pan card hini dokok pulote alang litum ladak sodak pring sai ponik pola pen number 2 lo nalitum theklongji the penalty for this violation is raised 10,000 lapen suri kep labang pinang pos lapen suri kep pidet tapita chok chelo number 3 lo nalitum dak dotula multiple pans may also create complication in income tax filing loan processing and financial transaction la se komane ke loan ke anji po hini ke thom la kapre amen ba isiwet amen penstami inwet amunit si ini ki thom ka apply tum do la ya process porlo la se jong si nali tum no hini do kok pol nali tum copy si ke claim nang jima la so puthak ni li no nali tum banang than pe chini ponik po ke cheng si nali tum dak theklong ji number 2 lang ke tok pon do surrender process koson si nali tum hini do kok pol la isi bang nali tum surrender jima la so puthak dak ke tok pon do lo online process claim ji pulte nali tum NSDL mate protein la hini website do la so website on tum dam pen hom ridam ikon la hini website lo la pen tum ki chengsi number 1 la bang ken tum la hini website long pen isi long dam nang po tum la NSDL long stame la pen protein long stame tum dam nang po la pen la daki pita do lo la website tum thek long ji la so website long dam pen tum dak select pan putok do je la pen panel on tum select pon example la pen changes and correction in pan data so dim ber nang po la pen number 3 la bang ke fill up from 49A online and select surrender of pan la pen tum da from
49A la nanglitum select nangpo lapen hoda kitok duji cylinder open puduji la sodim nanglitum ber nangpo lapen number 4 labang la sono nanglitum lapan number labang ke nanglitum ber nangpo lapen ber pon igdet pen api nanglitum kinang so documents nanglitum upload nangpo copy paste on nanglitum ka upload don nangji pulotante nanglitum address proof lapen identity proof la nanglitum upload nangpo lapen uploaded pen api number 6 along labang ke payment processing lo payment processing pendet pelotang te nanitum acknowledgement a number nanitum pan nang pik po labang ke nanitum online a process nanitum online penstame claim pon ikmelo la penjong si offline process nanitum claim si pelotang te nanitum kicheng si form 49A same a form lo offline online stame la so form 49A labang ke nanitum lapan facilitation center along stame long execute nanitum online stame download ikmelo so form nanitum details and fill up nang po lapen nalitum ada foto pabonang po lapen identity proof lapen address proof lahai pabonang po lapen nalitum so a form la bangke submit nang pokona se submit dam nang jima pultu nalitum TNFC tax information network mate facilitation center la kali pulte UTIITSL office along dam ben nalitum submit dam nang po lapen la nalitum jong silhai office jini pulte nalitum online lang dam igong hoda address tuji pan center address hola so address nalitum tok igdeno tok det pen nalitum la speed post pen le nalitum la bangso documents bangke los tami chok igji sila son number 3 la bangke after surrender the income tax department will update their records accordingly lapen nalitum lahai documents lo thai la pulta alang litum data lahai record bangke hoda verify ikpo alang litum confirmation ikpo lapen confirmation letter nalitum pan nang sen ikpo post office nang stame alang litum stame lapen nalitum la kolobang ma deactivate ji mate kayus je so pan card bangke alang litum hendak pen nang than ikpet po jelalo nasi a process bang la sonon cholo nasi kumama abang pu babang pitum nong si pan card hini do comment nalitum comment box long tok pen than pachini ikta la pen nalitum jong si hini do ko pulte la bangke praptin pen nalitum cylinder that sime mate deactivate that sikime deactivate a process la bang nili nang than iglo isi bangke nalitum online bestame claim pon ikme la pen puthot la bangke nalitum offline a process le nalitum claims damage jong nalitum claim ik e mate deactivate ve pulote la bangke alang litum non verification ik bomo asi alang litum long bangke pan details mate pan record la bangke do ik thai la se la so jong si alang litum verification hin pen long lo pulotang te la bangke section 272B lo la bangke income tax eglo la pen final litum pinang po la pen jail stamina litum dam nang po jola son lo la se prabjin pen jong sinalit kumane along jong si pan card hini do ko bolte prabjin pen nalitum deactivate it iko la pen video nalitum share ikta karbing long ras tame pelang iknang la pen pachini iknang la pen la son update mate la son video nalitum kilang long wer japan la so youtube channel la bangke nalitum subscribe ikon tange domi thangmi katu kavi kar british 2.0 youtube channel long kilang ra do an hastame nilin pen kardom